La nena del bosque. Una chica se perdió en el bosque a medianoche. No recordaba cómo llegó, solo que siguió una risa entre los árboles. Caminó horas hasta ver una cabaña con la luz encendida. Dentro, tazas calientes. Pero nadie. En la pared, un mensaje tallado. Si me encuentras ya es tarde. Afuera, el bosque susurró su nombre con 1000 voces a la vez. Corrió, tropezó, y cuando miró atrás, las sombras tenían su forma, imitándola. Like para parte 2.